Halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia i biak Jesu minthanna hi ta hen. Tuni vaite tam mah taleh pawite zong hun tuamtuam om mah taleh eiteng ia biakinn ah i kimuh theih man Pasian tungah lungdam ko ing. Youth leader te zong, youth leader te tungah zong lungdam ko nuam ing. A siam pen kei lo hang hong seh seh uh lungdam ngiat ing. Tuni Lai Siangtho kong sim nuam pen hih sanggamnu Hau Lun a tawh zong kituak pen in Thuhilhna a lian 11 a neu 9 pan 10. Khangnote aw, khangnote aw, na khangno na uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbang un gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding, no, Pasian thu hong khen ding phawk gige un. Lai Siangtho simnate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho pen, hih Lai Siangtho sungah cih mah bangin hih ei khangnote a dia hoih peuhmah hi cih thei ding hi, thei tek hang mane. Hih Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh Pasian in a Lai Siangtho a gen mah bangin nopsa un ci hi. God want us to be happy and enjoy life. Ahi hang nopsa i cih ciang pen zu le sa tawh nuamsa lo, drugs tua cihte tawh nuamsa lo, mawhna tawh nuamsa hi lo. Nopsa i cih ciang pen, yes, sports khong, volleyball khong kimawlna hi zong lawmte tawh kikhawl thei. Ahi hang tuate i nopsak laitakin Pasian phawk ding, Pasian deihdan a gamta ding cihna hi in, kei bang hampha kisa mahmah i hong thei ding uh hi teh, kei volleyball uk ei maw. Ahi hang ka volleyball ka kimawlpihte pen i ei pawl vive, ei pawl vive hi in tua pen a hoih mahmahna, khat vive ciang kikham phe dede in kipaukhial thei e. Ahi hang i kipaukhial ciang lawmte kiang khawng ah kidawm aw khong kicen tu ciang ei kitheisiam a ei pawl i ciang maw. A kimawl ten thei ding hi a. Tua ciang a mipil ten zong ci a, scientific proven, na kikholhpihte pen thupi mahmah hi. Tun bang ei pen khangnote, ei pawlte tawh kikholh ding hong deihsak mahmah hi. Ei pawlte mah tawh kikholh sawm ni. Tun pen leitung mi ci ziau ni, ei pawl lote maw, tuate tawh kikholh leng. Hi la le mane. Leitung, ei pawl lote tawh kikholh leng amau gamtat a hoih lohnate khong ei influence thei in. Tun ei pawl le ei pawlte khong tawh i kikholhna pen ei le ei kihuh thei, ei le ei gamtatna mana kigamtatpih thei cih tua zong hi e. Sorry, kei zong ka buk vei pianin hong theisiam vo maw. Nopsa i cih ciang pen Pasian lamah nopsa ding, biakinn pai zong nopsa ding mane. Tun pen ei khangno hun cin nupi papite khat ut lo, khat khatte ut lo, ciang nupi hun cin khangnote khat khatte ut lo e. Tua hi lo in pawlpi, i pawlpi member khempeuh pawlpi vai nei nak le kihel sawm deng ni ci tua Pasian sungah nop i sak nuam le Pasian tua kinai theih nading biakinnte zuat ding hi. Yeah. Tun pen kong gente nop khat ah biakinn i paina Pasian i zuatna pen grocery shopping tawh ken kibangsa ka ve. Tun ei a tamzaw pen grocery shopping i pai ciang Walmart, Sam's Club, Publix, a tuam, tuate a pai, bang hang ei tuate a pai ci ka ngaihsut ciang pen tua lai-ah i kisap teng om e, a diakdiak a ei Zomite bang rice, meat, water, drinks, tuate khong om e. Tua mah banga ei zong Pasian kiang i zuat ciang, biakinn i zuat ciangin i Pasian in i mawh, no, i haksatna teng thei, i ngaihsutna teng thei, aman i neih kem, homework te khong a, i kisapna te a kici mah bang biakinn ah zong aman i kisapna haksatna i tuah khempeuh aman answer nei, amah pen i solution, tua hi e, i solution hi na, tua ciang a, haksatna i tuahnate aman hong zawhpih thei. Tun pen ko innkuan bang grocery shopping ka pai uh ciang a tawm pen 300 khong bei dia ve. Hi mai. 300 khong bei din. A hiang tua natna sannate biakinn pai ciang pen i sum tawh lei zawh loh pen i haksatna i tuahte pen Pasian ei kiang free taka hong pia, amah i zon nak le maw. Hi in a, amah i zon nak le hi in a. Mi khat khat ten, I'm a sinner, kei mawhna neipi hing, Pasian hong accept keng khong ci thei e. A hiang, Pasian in singlamteh kiang a sin, tua den a free ka cih mahmah, he pay for, aman ei a di pay khin e, ei a di, ei pau mah tam sum pia khin lai lo, ei a di lei khin, ha. Ei a di lei khin, he pay for our sins already. Tua ciang a, ei hih theih pen amah zuan ding, amah deihdan a gamta ding, i khangno lai pen, kei mahmah zong hing maw, thu hong hilh dan a, nong ngaihsun kei lai, kei mahmah zong hing e. I vek a, i khangno hun sungah nate hih khawm nin, nuamsa khawm nin, Pasian mangngilh ngei kei ni ci hong phawksak nuam ing e.